Можно. Ну, там меня было видно? Видно, видно, 360 градусов. А вы же типа думаете? Инстаграм. Білетін бар, енді айтып тұр ғой. Там несі дайын болмай жатқан болар. Білетін болса звондайды негізі араны. Ей, мен таяқпен видео түсіріп жүрмін. Мен келгесін шығарамын, қайда сатысқа бірге шыққанымыз ғой. Ой, давай тоштош, не есть тут, он кое-то не растет.
Я думаю, вот это.